Florence Laborde. Daniel Laborde, non pas loin, c'est-à-dire le propriétaire de ce hongre d'origine française, évidemment, qui est du lycée français. Le 2 en devant, le 3, 8, 2, le 3, 4, 6, 4, 5.